Lihat teman-teman ya, itu ada burung puyuh atau burung apa ya, 3 ekor teman-teman ya. Dia loncat-loncat teman-teman ya. Ini mohon maaf teman-teman, kameranya ini ngeblur teman-teman ya, jadi nggak kelihatan. Itu dia ya teman-teman ya, bertiga, indukan sama anaknya teman-teman ya. Ya hilang dah lah. Coba kita lempar ya. Wah, terbang teman-teman ya. Oke lah.